Чӑваш арҫыннисем авалтанах ҫурхи ака-суха ӗҫне пӗтерсен Акатуя пухӑнса кам вӑйлине пӗлес тесе кӗрешӳ лапамне тухса тупӑшнӑ. Чӑвашсем тата ытти халӑх ҫак йӑлана халӗ те тытса пырать. Ҫавӑнпа ҫулсерен ҫак спорт тӗсне юратакансен шучӗ, вӑй виҫекенсен йышӗ палӑрмаллах ӳсет. Канмалли кунсенче Шупашкарта кӗрешӳ енӗпе пӗрремӗш уҫӑ ӑмӑрту иртрӗ. Канаш районӗнчи Карӑклӑ ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Антон Георгиева ҫӗнтерме 3 ҫеккунт кирлӗ пулчӗ. Антон Георгиев черным трико. Эп уже тухаччен хатӗрлерӗм ӑнтӑлнине. А тем более кӑҫал тухрӑм унпа кӗрешме. Эп куртӑм, унӑн урисем ҫывӑх тунӑ. А унта аякка туратаҫ. А вот ҫывӑх тунипе эп ӑна резко ҫавӑн пек зашагивание турӑм. Вара ҫавӑн пек ҫӗнтертӗм. Тутарстанри Ҫӗпрел районӗнчен килнӗ Николай Чукмаров виҫҫӗмӗш вырӑна тухнипе кӑмӑлсӑр юлчӗ. Мӗнпур вӑя хурса кӗрешмеллеччӗ иккен, тет вӑл. Соревновани аван иртрӗ ӗнтӗ. Малашне кӗрешме шухӑшшӑн пур ӗнтӗ. Акатуйсенче тухса кӗрешме. А так эп тренироваться хама тесене. Пьедестал ҫине хӑпаракансене пурне те республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев тата ытти сумлӑ хӑнасем саламларӗҫ. Ӑмӑртӑва хутшӑнакансен йышӗ малашне тата та нумайланасса шаннине пӗлтерчӗҫ вӗсем. Ҫавӑн пекех килӗшӗве хутшӑнакансем те, вӗсене хавхалантарма килекенсем те ӑмӑрту ҫӳллӗ шайра иртнине палӑртрӗҫ. Эпир ҫак кӗрешӳ спортне иртнӗ ӗмӗрте пуҫларӑмӑр. 1995 ҫулта пӗрремӗш республика чемпионатне ирттертӗмӗр Ҫӗнӗ Шупашкарта спорткомплексра. Пӗрремӗш республика чемпионатӗнче 16 спортсмен хутшӑнчӗ. Паянхи кун ӑна танлаштарсан аталантарса пырасси эпир ҫичӗ регионта Атӑлпа Урал тӑрӑхӗнче федерацисем ӗҫлессишӗн кӗрешӳпе ӑста чӑвашсем пурӑнаҫҫӗ. Ҫавна тухса ҫӳресе унта аталантарса янӑ. Хула чемпионатне, Шупашкар чемпионатне 2000 пуҫласа 12 ҫул ирттернӗччӗ. Хула кунӗнче виҫҫӗмӗш вырсарни кун август уйӑхӗнче. Паянхи кун ӗнтӗ кунта вот ҫакӑн пек шайпа эпир тухни ӑмӑрту ирттерме пуҫланӑ питӗ лайӑх япала. Самбо тата ытти спорт тӗсӗнче ӑсталӑха туптакансем кашниех кӗрешӳ лапамне тухма пултарать. Ҫавӑнпа илӗртет те чӑваш кӗрешӗвӗ ӑмӑртуҫӑсене. Ҫак ӑмӑртура пирӗн тӑватӑ регион участвовать. Чӗмпӗр тӑрӑхӗнчен, Чулхула тӑрӑхӗнчен, Тутар Республикинчен и сакӑр район хамӑр, хамӑр республикӑран. Ҫавӑнпа питӗ аван, что пирӗн ҫак ӑмӑртӑва ытти регионсенче килчӗҫ. Питӗ шанса тӑрас килет чӑваш кӗрешӗвӗ малашне тата вӑйлӑрах аталанасса, пысӑк ҫитӗнӳ туса пыма шанса тӑрас килет. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Георгий Кривошеин.